Oyingcwele, ngabantu bakho Thixo aba. Umzimba womntu Thixo uyadinwa, uyakhathala, kodwa Somandla umzimba wakho owakwamoya uhlala uactive, awukhathali, awuzeli, awudinwa. Ngumzimba wenyama Thixo, umzimba odinwayo. Imizimba yethu Thixo olungileyo ebudeni bemini isebenzile ngokwenyama negazi. Xa sizawudla Thixo kwakwamoya, phumza imizimba yethu ediniweyo, sebenze imizimba yethu yakwamoya, uze Somandla okukuthethwa nguwe ngathi namhlanje uhlale ngunaphakade. In Jesus name, amen. Masichopheni phantsi bazalwane bam, ndibulisa abatata befundisa abakhoyo apha, bonke oomama notata, egameni lenkosi uYesu Nazareth, amen. Ndiyabulela kakhulu xa ndibona nikhona. Ndisenento ethi hleze singakhonza sibabini ngangendlela abantu abahlelweni enizofundisa ngayo namhlanje. Ndiyabulisa kakhulu xa siqala iveki yale revival. Uba niyaqaphela bazalwane bam, i-equation is balanced. Kule mvuselelo sidila ngezinye imini norhulumente, simcakade urhulumente, ngezinye imini sidilishane nebandla, ngezinye imini sidilishane nathi. Sawukhana ke ngoku thina siqonqana in terms of character, how to pray, the power of prayer, the power of love, the Christ-like character. Sake kuxoxwa kwakho umzalwane. So akuziloko kwenziwa into eyi-one, sawurholwa ngumoya uba kuloo veki urhalela ntoni. Xa bendipopola kwela kwamoya, kule veki kuthiwa masibuyele kwakhona ebandleni. Njengoba sibuyele ebandleni, injongo kukuni-encourage, kukunonyusela umoya kwanamandla ngexesha le trial yebandla likaKristu. But ke ngoku sizoqala sidilishane nabantu apha ebandleni ngoku, njengoba sithetha nje sizii-groups ezimbini apha ebandleni. Kukhona abantu abasebuthongweni abaleleyo tu, kukhona abantu abambalwa endinini ke abo bantu bathe banethamsanqa lokuba bavuke ngexesha elinje. Masiqale tata uMthobela, ndicela ube ne-mic tata wam, sawufunda iBhayibhile namhlanje, akuzishumela kwamna, thetha Bhayibhile. Amen. Masithini sonke, thetha Bhayibhile, phumla madikiza, thetha Bhayibhile, sifuna ukuthetha kwakho Bhayibhile, sonele ukuthethwa kumntu. Amen. Bazalwane bam, ndicela utata uMthobela avule kwincwadi kaIsaiah chapter 29, azosifundela uverse 9 up to verse 13. Yigruphu le yabazalwane abaninzi kakhulu endifuna sibone uba sodlule kanjani thina kubo. Thina siyigruphu embalwa kakhulu, bayigruphu yabantu abaninzi kakhulu kweli cala. Tata wam, ingasibe nomboko, usifunda incwadi kaIsaiah chapter 29, sithethe ngohlelo lele group yokuqala sizawungena kuthi. Amavesi ke namhlanje awuthanda uba liqela apha kwaba igcutswane elimbalwa. Khawufundele tata wam. Isaiah chapter 29 from verse 9. Zilazilani ningakhulumi. Zilazilani ningakhulumi. Zimfamekiseni nibe zimfama. Zimfamekiseni nibe zimfama. Which means bathiwa zimfamekiseni is because ikhona into engenza ningamfamiseki, ikhona into enokunisindisa ebumfameni, qha nina zimfamekiseni. Ikhona i-way out, kodwa nithini? Nizimfamekise. Iya tata. Bayanxila kungengawayini. Bayanxila. Iwayini esinxila yiyo ngumoya oyingcwele. Kunxiliwe libandla kodwa akunxilwanga ngomoya oyingcwele. Bayanxila bona kodwa kungengawayini. Ngamanye amazwi, yi-lost church. Is a lost church enxilayo without the Holy Spirit. Yes. Bayatalasa kungengasiselo sinxilisayo. Bayatalasa, ngamanye amazwi nje bathi bayachwenza thina, bayatalasa, bayanyalasa, baqhayisa, bayazidla, kodwa abazidli ngamoya kaThixo, bazidla ngomoya wehlabathi. Yeah. Ngokuba uYehova uthulule phezu kwenu umoya wobuthongo obukhulu. Abalibali bevukile, ekuseni balele, emini balele, ebusuku kuwes. In the church now kuthulwe umoya wobuthongo. Ibandla libanjwe ngumoya wobuthongo, lilele mini emaqanda at 1 o'clock. Ibandla lilele yoyi ngathi 1 o'clock ebusuku. Yeah. Wawabopha amehlo enu. Bajamile kodwa amakhangela awaboni. Ukujama okukamba bangakubonisa yonke into as long ingekho spiritual. Bajamile kangoba basibona zonke zehlabathi tu bababone ezamamoya. Libandla of today. Abaprofeti nabazinhloko benu, imboni zenu uzigubungele. Uzigubungele umoya ongendawo. Ngondizapha there's a dialogue between mna nenhliziyo yami yento ethi ingaze ngicacise abangcwele, if there is any relationship between God and devil, ingabe khona I relationship between God and devil? Unotshe sozibekho. Devil is an enemy of or to our God. Nansi into ebhida abazalwane abaninzi, kutheni uThixo asuke abe noyekelelo? It's a good question. Uyekelelo uThixo ulenza just because he is a just God. Elagama lithi he is just, lithetha ukuthi uxhomekeka uthi ekugcineni i-standards. uThixo uthembe i-standards azibekileyo ezwini lakhe, so that whatever devil does ajonge ngokwelerula, ngokwe-spirit level uba unxaxhile endleleni yami. uSathane ke usifumana ngaloo ndlela, ibe ngathi there is a relationship between God and devil. Uthene siyekela uThixo? uThixo akafana amyekele umuntu ohleliyo emimiselweni yakhe, ohleliyo kwi-standards, kwi-principles azibekileyo. Never uThixo akhulule uSathana athabathe apho imimiselo kaThixo ibanjwe khona. Ngathi ngamanye amazwi umuntu uba covered as long ebambe i-principles zokuphila ezibewe nguThixo. Whether uSathana angeza nee-millions zakhe, if an individual ihleli emimiselweni kwimithetho uThixo athe I will protect you as long as ugcine le mithetho. So ibonakala ngokungathi ngoku xa uSathana ekhwela ezehlela ebandleni ingathi uThixo uyekelele. Let me tell you one thing, uziqonda uba uSathana akanayo relationship noThixo. Kule meko sikuyo ngoku ngokwesiprofetho uSathana ufaniswa nokumkani wase-Assyria. uSathana ongukumkani, u-Antichrist in actual fact, ufaniswa nokumkani wase-Assyria. uThixo wenze uyekelelo. Wenze uyekelelo so that ukumkani waseAsiriya ahlasele uSirayeli osithi ke ngoku. Olwayekelelo lenziwe kuba sophule imithetho. If besingakhange sayophula imithetho, ebengeke uThixo avulele enziyekelele uSathana athabhathe entsimini kaThixo. Hence nangoku uthi akuthabhatha uSathana acinga ngamandla wakhe la athabhatha ngawo, engaziba uba uThixo uyekelele. Yiyo le nto at the end of these 7 years, in fact ngoku uqalisile uThixo, ngoku uqalisile uThixo ngokuba uyasebenza ngegcuntswana. Abakaboni abaninzi, kodwa ngegcuntswana uThixo uqalisile uvala uyekelelo lwakhe, protecting his saints. Verse 11: Kuni umbono wento zonke ube njengamazwi encwadi etywiniweyo abathi bayinike okwaziyo ukufunda. Uyabona, it's like this prophecy. Yazi bazali bam, nina nilapha, mandinicele, ndiyazi uba anisidawuthi esi siprofeto wes njengoba sicace gca uba sihamba nomgca, but ikhona le nto endirhala uba ndinibonakalisele yona engathi akude kufikele kuyo kona ukusi-understanda oku niyasi-understanda, but ingathi iportion emele ukudlalwa yi-individual towards the fulfillment of this prophecy yiyo le ebambekileyo. Bona aba kuthethwa ngabo batywiniwe, sendisithetha isiprofetho, batywiniwe ukuba ithi seyingena but ingenzi sense, batywiniwe. Bulela wena xa into ingatywinelwanga ukuba ungayiva, itywinelwe ukuba ingaphumi selikuwe, because utywinelwe kabini. Lukhona ukuyitywina uba ingasangenwa nguSathana, kukhona ukutywinwa komntu kuthiwe sekuthethwa angava tu. The other group yabantu esihamba nabo itywiniwe, bangcwele, ungazama uncame ngamatye kangaba uba ngaba ungazilibasa ngabo kakhulu, unga-endapha wena eyakho iposition ume endaweni eyi-one, ustagnant ngenxa yabo. So it's high time ngoku uba othe weva kwavulwa iindlebe zakhe zakwamoya, amehlo wakhe awatywinwa ukuze athi ejamile angaboni, ambulele uThixo. Then itask yakhe inye into eseleyo: what role do you play so as to make sure that this prophecy is being fulfilled? Your task, your role is important, okay? Besithi khawuleze apha, athi ndikhohliwe kuba itywiniwe. Jonga, uziqonda uba itywiniwe nyani. Lo mfundisi ubelapho waseThekwini last week uthi they had a meeting, a gathering of all the saints in Durban in one scenario whereby bebefuna uqonda uba ingaba akukho mntu kuthethiweyo kuye noba kwenzeka ntoni, why kunje. Akwabikho mfundisi utyhilelweyo. Kusuke umfanyana omncinane ongangumfundi belapha athi, "Man of God, njengoba ningotata bethu, xa kunganophuma nto kuni enithi uthi uThixo, what about us?" Then this pastor uThando came to us and visit lo ndaba sasiprofetha. Uthi, "Mfundisi, undixolele ngoba le nto ebandleni bakho ayenziwa, ndiyophambana ngaso eThekwini." Uthi, "Mfundisi, ndicela undinike ipermission ngoba apha ecaweni yakho ayenziwe le nto uba umntu osifumeneyo ayosipapasha. Mfundisi, mna." Andizuphinda ndishumayele nto, ndiyoshumayela esi siprofeto. That's what you ought to be doing. Some will be saved through you. So if at Durban, the city ye-giants, ebesibukela kuzo, ebesifumana kuzo amaqeqetha kamoya, sitywiniwe, abafundisi or abazalwana bakwimo yokuba abazi uba sithini isiprofeto esi-current, which means bangaphi ebandleni abantu abatywiniweyo, bangaphi abantu abangazi uba kuqhubeka ntoni. Ekubeni thina apha eMthatha ke, I will say, sibe nethamsanqa uba uThixo xa ityhila atyhile ngomntu wethu, aze seyityhile ngomntu wethu, ayityhile ngomntu ongayimoneliyo, ayithi dish out, so that nawe wena uyifumeneyo ubaleke nayo. Bekumele uba in your local places, bekumele uba kwindawo at least uba ngabapha eMthatha, uyabona uba kanti Madinza seyizamile abantu bamphulaphule kwiindawo niphuma kuzo, kwiilali zenu, ike usinde xa ufika elalini le nto uba Thixo, abantu belali yam abazi noba kuyasa, batywiniwe. Uke wavula amehlo ngale nto ifundiswe apha. That's what God was expecting you to do. Ngomphefumlo mnye obutywiniwe kwaze kwasuswa iGuy Fawkes ngawe, lo mphefumlo ubalelwa kulaa gruphu yabasindileyo. Engathi there are three groups kwesi siprofeto. Kunegruphu yabasindileyo ekreleni kuba beye bakhanyiselwa benza, kube khona abazawusinda ngenceba kaThixo, kube khona abazawutshatyalaliswa. So igruphu esibhizi ngayo sithandaza ngokusinda, in actual fact sandisa abangakhange bayiva le ncasa, kodwa ekungathi ngenxa yethu basinde nge-last moments. Inhliziyo yam bazalwane ibuhlungu kangoba kukhona umzalwana ongalaliswanga nguThixo. Lo mzalwana uthi uboniswe iholo enkulu, kuhleli abantu benkonzo, kukhona ne-Christ bodies nabungabefundisi, kukhona utata uNtsonge obenxibe ibhulukhwe emnyama neshirt e-red nemiqhina emnyama, kodwa isuit, encumile, very smiling. Abantu bejonge epulpit, kuthiwa uba bandibona ubuso, kwasuka emveni endaweni bakubona ubuso bam, kwathiwa sele khona uMadikiza, kodwa abandibona. Labethi ilizwi ukhona, uphakathi kwenu, animboni. Uthi waliva lo mzana ilizwi lam, uthi ndithethe 3 times, ndathi isiprofeto, isiprofeto, isiprofeto. Xa nditsho okwesithathu, kwangathi kuyaluzela ilizwe, le ndlu ebehleli kuyo kwangathi iyadilika, abantu kwakutshona ngapha, batshona ngapha nangapha, tshona ngapha nangapha. Bathe besothukile kunjalo kulo mbono, kwaphela kwangathi khona isiqhamo. Kwakhona umfundisi, okay, kwathiwa ngoku ndeza ndiphethe izatifiketi eziyi-5, kugcwele abefundisi. Kwakhona umfundisi olapha eMthatha omkhulu othile, wabuza uba kutheni ndiza nezatifiketi eziyi-5, iholo igcwele ingathi iground yebhola, but only 5 certificates. Kuthiwa ke ndizile nezi zintlanu, xa ndimphendula ndathi hayi, beziyi-7, eziyi-2 zithathwe before ndifike apha, ngabanikazi bazo. Kwathiwa ke ezi ziyi-5 azizukhutshwa ndim, zizoziyela kubantu bazo ngomoya oyingcwele. Ekuthe kuselapha kwafika umoya oze njengomoya oyingcwele nyhani, Waye wathatha amaphepha kum aya kubantu bawo. Izatifiketi zifike ngabefundisi ababini apha ebandleni, ezimbini ziya kwicala lomama, kodwa balapha ebandleni. Andisazi ke uba uthe sinye siyephi. Kwacaba abantu abaninzi abafumananga certificate. Oh Jesus. UNtsonga ke uzile, saxhawulana sincumile, emveni koko sathi shwaka sobabini. Ngumbono ke ovuka nomzalwane walapha ebandleni. Bazalwane, nijonge le nto yesiprofeto. Funda ke tata. Verse 12. Incwadi inikwe ongakwaziyo ukuyifunda, kuthiwe khawuleze apha, athi andikwazi ukuyifunda incwadi. Kodwa ezinye incwadi tata Mbekweni akazifundi, ude afune nee-extras, kodwa kule izwi lizwi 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 Up to verse 13. Verse 13. Yathi inkosi, ngenxa enokuba aba bantu besondela kum ngomlomo wabo, bendizukisa ngemilebe yomlomo wabo, intliziyo yabo beyikhwelelisele kude kum, nokundoyika kwabo kungumthetho wabantu abawufunda nje kodwa. Complete verse 13. Yathi inkosi, ngenxa enokuba aba bantu besondela kum ngomlomo wabo, bendizukisa ngemilebe yomlomo wabo, intliziyo yabo beyikhwelelisele kude kum, nokundoyika kwabo kungumthetho wabantu abawufunda nje kodwa. Imizamo yam yophela yakufika. Imizamo yam yophela. Yigroup mangcwele a majority in the church of today le. Abona bantu ebenokwenza uba umsebenzi kaThixo uthe hlas bajoyiniwe. Zinamehlo aziboni, zinendlebe aziva, zinomlomo azithethi ndaba zilungileyo, ziyathetha kona kodwa azithethi ndaba. Bangcwele bayathetha abantu apha phandle. Bangcwele, Christians outside there, they can talk. If awuyazi into yakho, ungayeke yakho, join bona. They can talk. Uma ngaba you are not focused, ungashiya into soyibambile, jonge majority kanti joiniwe. Ndiya gula azizuba na power ngoku, not to everyone. Into ezakwenza i-gifts of the Holy Spirit zingabi na power, zi-abusiwe. Abantu bethetha kamnandi, bethetha i-gifts zingaphumi from the heart. Ikukushukuma kwemilomo kamnandi. Bathi kuba abantu belibandla lexesha abakwazi ukudisena, bacinga uba le nto eza kamnandi ngegift iphuma uThixo, igift yekaThixo. But a man can use a gift of God the way he feels, the way he likes, and uThixo angengathi uyangena because igift ehamba nomoya kaThixo. Idinga discernment igift, because igift kabantu kaMoya Oyingcwele. If you can't discern, uzawushoba lo mntu uthethiswa ngumoya kaThixo ophuma enhliziyweni kaThixo, uthethiswa ngumoya kaThixo ongaphumi enhliziyweni kaThixo. Amandla azawusebenza ngoku ngamandla kaMoya Oyingcwele aphuma enhliziyweni kaThixo. Yiyo le nto uThixo ngoku uyasiqononondisa uba hlambulukani. Into abantu abangcwele sitishe isikhuthaze inhlambululo ngale ndlela is gonna be something of the heart. Igospel lethu won't be something of the mouth, something of the lip service. Igospel for a long time ibiyinto ekhutshwa ngomlomo iphume engqondweni. Abantu bashumele ubuciko because a gift of the Holy Spirit plus ubuciko bukhupha mnandi but engaphumi uThixo. Abantu baye bamfunda uThixo, bane-tricks, bane-skills, and with the gift of the Holy Spirit batsho ngento emsoco emnandi engaphumi kuThixo. Abantu abaninzi bamkela lo mrhiba ngoku uThixo uconcerned ngeheart. Yiyo le nto ngoku kuzokwehluka abantu abenza i-miracles, signs and wonders zengqondo and the gift. kaMoya Ingcwele azawuvezwa ngabavakalisa abenza i-miracles, signs and wonders ziphuma kwinhliziyo kaThixo. Indlela i-healing and deliverance ngoku ekhululwe ngayo, mna abantu ngafuna uxoka kangangokuba give a chance mntakamthobela, into ezondihlalisa apha eMthatha inye, i-evangelism yezifo. Into ezondithimba eMthatha ndike ndingahambi, eli bandla lizokwakhiwa nge-gift of healing, apho uThixo ezawubebonisa the true gift of healing, engenanto yakwenza nagama lomntu odeliverishayo, enento yokwenza noba uzuko luye kumnikazi. I-miracle, signs and wonders ebeziqhutywa phaa phambili bezizukisa umntu, which means beziqhutywa nge-gift, not from the heart of God. It was a gift of God far away from the heart of God. Devil easily hijacks such miracles, signs and wonders. Okuyaba besemhlabeni basingathetha ngabo asizugena nto qha uya-highlight oba sazi uba noma sisebandleni elinye, we are two groups, abanye batywiniwe, uzawucenga uncame ngekasuswa i-veil. There is a veil eyigqume abazalwane sekuthethwa ilizwi, kune-cotton wool efakiweyo liyabounce, baliva almost every Sunday, but liyabounce because batywiniwe. Ake sifunde ngaba ke uThixo athe mandithethe ngabo oonina aba, the book of Acts chapter 27 Mthobela. The book of Acts chapter 27, starting from 27, starting from verse 9. Yes. Incwadi yeZenzo chapter 27, ufunde heading uqala ne from verse 9. I-heading ifunda ngohlobo: ukusinga eRoma, uqhwithelo lolwandle nokuqhekeka kwenqanawa eMelita. Bangcwele, ndithetha ngathi ke ngoku, sisemkhombeni kaNoah, sisemkhombeni kaPaul. La madoda amabini asemkhombeni, eyona concern emkhombeni ayingomkhombe per se, ngabantu abangaphakathi. KuNoah eyona concern yethu ngaba bantu basibhozo. Emkhombeni oyeRoma si-concern ngabamba noPaul. So kulomkhombe uThixo athe mandiwenze namhlanje, ndi-concerned ngani nini ngoku abantu ndizothetha ngabo ndivala inkonzo emkhombeni. Make siqale siba ingaba umkhombe lo uhamba kakuhle, ingaba kumnandi apha emkhombeni, ingaba kwenzeka izinto ezimnandi zodwa emkhombeni. Verse 9. Lithe ke lakudlula ixesha elaneleyo nokuhamba komkhombe kunengozi. Hayi, Kuthiwa olu hambo lwethu, athi mayisele olu hambo lunengozi, olu hambo lunetshaba. Sekulo ngoku lunengozi, lunentshaba. Olu hambo sikulo, andithethi ntsomi. Make siyekeni uba kwakuseRoma, kuse-South Africa, kusebandleni, kodwa thina abantu bomkhombe uhambo olu oluya ku-2024 lunentshaba, lunengozi. Olu hambo luya ku-2023, njengoba sekusele one full year, kuya kubonakala uba nyhani olu hambo lunengozi, olu hambo lunentshaba. Kodwa backward never, forward ever, kufayayo madoda. Hlola tata. Ngenxa yokuba nozilo beluseludlule, uPawulos wamana ebaluleka esithi kubo, madoda, ndiyabona ukuba uhambo olu luza kuba nenxwaleko nobonakala okukhulu. Okwakaloku nje uPawulos ndim, asixhosa siseMzantsi Afrika, ndithi ndim uPaul ngokwala vesi. Ndiyabona madoda, uhambo olu luzoba nenxwaleko. Ningothuki zinxwaleko zoluhambo, uqhwithela lukhona, kodwa abangaphakathi emkhombeni. Phela verse 11. Yeah. Kungekwamthwalo nomkhombe wodwa, koko kobomi bethu nabo. Hey, ilento ayishake zinto siziphetheyo, zinto zethu zodwa. Ushake imali, shake umtshato, ushake ifamily, ushake ngabantwana, ushake nawo. Zodwa ziqi beke zonke kuthi jaba Verse 11. Kodwa umthethelikhulu wayethembe okomqhubi nokomnini mkhombe ukuthetha kunokukaPawulos. Wasithwa umuntu ozohlangula abantu, wajongwa abantu abangenakwanto nalomba, wathi lo bemele uba kuphulaphula wena, wasilence. Kunjalo in my case, I'm being silenced. You hear nothing about my name. Not even one radio eke ithi khawuzosipha. I am silenced. Oyena ebemele uba ukhomba umkhomba ndlela uba Isiprofetho sityhilwe kuye. He silenced him. Verse 18. Sithe ke sakubona ukuba ke sibandezelwe kakubi liliqhwa, ngomhla olandelayo bawuphungula umthwalo. Hey, madoda, masiphunguleni. Masiphunguleni. Asinawulunga kulo mkhombe uba mabasilode kakhulu. Hayi man, yabona lo mkhombe udingeka uba hey u-offload. Ndingathi kunama-boyfriend khombe ecaleni offload. Nabo banceda ukuthi madoda kubi. Kubi delete. Delete. Hayi bangcwele uzokunceda wena by deleting. Delete. Uzawuxingiswa ngulo mntu urhuqa umthwalo ongekho wakule nto. Delete, erase, phungula. Andikhathi uma kuthiwe phungula mna kwaze ngathi kungathi bebanintsi khona abazawusala. Ncede, andifuni uba kuthiwe makuphungulwe, makuvele nje delete. Uthi loo nto ebihlanganisile my sister no more. Ngenxa yantoni? Yendlela. Ngenxa yendlela. My brother, bekumnandi ndihamba nawe, kodwa ndinexhala sawuntshwila kuwe. Amen. Save your own soul. Kulate. Uba ngaba amaza aze ngamandla, i-life savers ke zibe at risk. Xa ibona ngoku juba izama ukusave umntu kuzofa yona imshiyapha, because isazokuhlangula abaninzi imiyeke leyo. Oh Jesus. Amen. Ngenxa yabaninzi. Ithi incwadi kaJohn chapter 11 phakathi verse 50-51 wathi uKayafa xa uYesu Kristu kwafuna kwenziwe umzekelo ngaye, wathi anazi na uba kumele kuba kube khona omnye otshabalalayo ngenxa yabaninzi. Delete. Delete. Hey, uyabona uzothi noma uzophumela ikubuyisela umva le nto, ikutsala emva lo mthwalo. Delete. Shiyani bantwana bam ngoku, ama-boyfriend ngoku, ama-girlfriend ngoku, uzawutshona. Liphelile ixesha lokucenga umntu ongafuni ukude asindiswe, ucume ude asindiswe for uba akutshate. Ungaluza ubomi bakho ucenga umntu othi uzoda kushada ngakushada asashona amanzini nawe. Mtshato or no mtshato, delete. Kungcono uyaphumela usingle kunokuntywila uthe enkro. Nangowesithathu sayilahla ngezandla zethu impahla yomkhombe. Kuthe ke kwakubona ukuba akubonakali langa nankwenkwezi iintsuku ezininzi, kucinezelene liqhwa elingelincinane. Akumnandanga kule jeni, yabona kancane akho kwanto ethi akho ncasa kule jeni, kodwa abantu bangaphakathi bazoncasiswa. Iya. Laphela kwathi tu lonke ithemba lokuba singasindiswa. Kuphela verse 25. Yes, verse 21 engena kuye. Okay. Emva kokuzila ukudla ixesha elide. Mama. Njengoba ngcwele, we may not fast thina, kodwa. Ayikho isizini ekudingeka ukunzula emthandazweni njengale. Apha kwi-fasting baba befasta bona phaa kulaa mkhombe, singafasta nathi kulo mkhombe, kodwa eyona nto endiyibeka ubhontsi ngebangcwele, uba ngaba kukhona ixesha ekumele uba kulalwe. Abafana bandibona ndifika apha ngo-2, ndifika apha etenini ngo-3, ndilala nini? Emini ndiqhuba eofisini, bendikoqumbu koozanqu, ndivela koolibode, ndivela phiphi ebusuku. Sobe siyifunda ngomso le ndiyeke namhlanje. Kuthiwa phaa kuNehemiya, ezoba ndishumela ngangomso, kuthiwa kwakuemini kwakwakhiwa ebusuku bengabalindi. Ngesinye isandla babephethe ntoni? Amakrele. Ngesinye isandla besebenza. Ngelo xesha for tomorrow. Thula tata. Emva kokuzila ukudla ixesha elide, wesuka wema uPawulos phakathi kwabo. Wathi, yini madoda? Yini madoda? Ninge naniphulaphule kum, ananduluka eKrete, nizuzane nale nxwaleko. Ndixela abantu abashiye lo mkhombe, sebexela uba hey, suphuma kulo mkhombe. Yini amadoda emka namanzi? Ninge aniphumanga emkhombeni, ningenanyamezela izilwanyana ezingaphakathi, ninyathelwe zingonyama, ninyathelwe nilunye ngamarhaba phakathi. Ebengenabungozi because abekwe nguThixo phakathi kunye nani. Amen. Amen. Faka abantu uThixo, wafaka impunzi, wafaka inkawu, wafaka imfene, wafaka indlovu, wafaka inkamela phakathi. Kamela ijongise phezulu, ayibona inyathela umntu. Isalama sithi qhawu, inkamela wandigqiba. Inkamela yenza umsebenzi, ihamba phakathi kuba indawo incinci. Ngubani ofaka inkamela? UThixo. Was God not aware inonyawo olukhulu indlovu? Ingandijongile, ibeke phezu kombotho. Isaram sihamba nje asiboni ngombotho novubuhlungu. Phakathi emkhombeni kunjalo. Uphume wena. Ya. Uphume wena emkhombeni uba uthi Nkosi yami ngazonyamezela iingonyama zaphaya nacawe. Nabo ngaya kweyiphi inkonzo inengonyama zayo, inamarhamba wayo, inoxamawo, inkonzo iyafana nenye. Hlala emkhombeni. Verse 22. Nangoku ndiyaniluleka ukuba nibe nomxhelo owonwabileyo. Jonga, kule meko sikuyo ndisathi mna khanibe nomxhelo mani owonwabileyo. Ngoku kunje yonwabani. Amen. Anizongonwaba ukuba phakathi emkhombeni aningenanga nodwa, ningene naye. Sangenala okuthiwa bonke bekhona nilele. Ndiyalazi ndithi Thixo, this is my city. Akumnandi ukuba kwisixeko eMthatha usibanga namadimoni. Athi amadimoni ndim, athi uDix ndim. Ndiqala uMthatha, ndicuntsa ndihamba ndisenza spiritual warfare in my city. Balela abazali baseMthatha, ndiqonde uba koyo growth, ndiqonde uba uMthatha ebusuku wam. Idemoni sisisharisha nazo uba ndiseyo growth, ziseMadeira, zibalela apho ndikhoyo in my city. Ndithi chu ngemoto yakuthi chu, akumnandi bangcole xa uona isixeko uthi Thixo ezi sesam. Uba sisubject kwamademoni must be subject kum. Xa ndibone nini nditakataka, andiqalanga nini, ndiqale ebusuku. Ndiyayihamba imini ngonileleyo, nivuka nje sendigqibile imini. Yeah. Kuba kuni aba akukho uya kulahlekelwa bubomi bakhe. Yoba ngumkhombe wodwa. Yeah man, wawuqheka le nto kade yenziwa umnazwayo, qhekezwa kuye nothi thini. Apha ngaphakathi we are safe. Don't worry. Ngokudlikizwa kwawo imimoya singaphakathi. Don't worry ngamaqhwa ayibetha ibe ngathi izowela kuthi singaphakathi nomnikazi wayo. Asingenanga sodwa, singene naye. Uhlele nathi, sihlele naye. Yatata. Kuba ngobu busuku bekumi ngakum isithunywa sikaThixo. Nini mani mntaka Mthobela? Ngobu busuku. Hayi, i-secret. Apho bengalali. Uthi ngexesha benilele. Yiyalo ndinixela anisibonanga isithunywa. Sifikile isithunywa but ngela xesha bendisebuthongweni. Ndathetha naso. Yiyalo nto ndingenaxhala ndisithi yiba nomxhelo owonwabileyo. Andithethi into ephuma kum kusho ntoni isithunywa sikaThixo. Sidinga abantu abazofikelwa zizithunywa zikaThixo zibanike amathemba ngexesha elinje. Bathi bexhalabile abantu sisimo soqoqosho, bexhalabile yinto eyenzeke eMzantsi Afrika, bexhalabile zinto ezenzeke ezicaweni, ube upholile, uphole engqondweni because uxelelwe, uthi ishiwe, uzinzisiwe about this era, about this time. Awupaniki, ayomechanic. Yeah. Endingowakhe endimkhonzayo sisithi musa ukoyika Paulos, umelwe kukuma phambi koKesare. Uyabona uThixo ukubabale ngabo bonke abasemkhombeni nawe. Hayi, ebantwana kuthiwa mandikuni kuba nikulo mkhombe kunye nam nibabana. Hayi bantu, uThixo mandithi kuni, don't worry about whatever that is happening outside. Don't worry about whatever that is shaking umkhombe lo, but nina inside umkhombe nibabantu. Usho uThixo. Verse 1, verse 1. Ndizawungena kuverse 25. All right. Verse 25. Kungoko ndithi yibani nomxhelo owonwabileyo madoda, kuba ndiyakholwa kuThixo ukuba kuya kuba njalo ngolo hlobo athethe ngalo kum. Verse 30 to 31. Ke kaloku bakubona ukuba oomatrose bangxamele ukubaleka baphume emkhombeni, bewuhlisele elwandle umkhonjana, bengathi baza kuyekela iankile ngaphambili. Wathi uPaulos kumthetheli-khulu nakumasoldati ukuba aba abathanga bahlale emkhombeni anisakusindiswa nina. Hey, kunohlobo olungaba luphuma emkhombeni. Abantu abaninzi bangashabalala ngenxa yabo. Nina bobantu. Njengoba sikulo mkhombe sinina abantu abangaphandle abazawusinda ngenyembezi zethu, kuba singaphakathi kuthiwe sibabalwe, sibabalwe. His grace is sufficient. His grace. Bazalwane bam, verse 33, verse 33. Ke kaloku kwada kwaza kusa uPaulos ebabongoza bonke ukuba badle ukudla, esithi namhla ngumhla weshumi elinesine nilinda, Nimana nizila ukudla, ningafaki into emlonyeni. Ke kaloku ndiyanibongoza ukuba nidle ukudla, kuba oko kuyelelene nokusindiswa kwenu, kuba akuyi kuwa nalunwele lwentloko kubani kuni. Asiphakame sivale inkonzo namhlanje. Ziyi-message encouragement kubantu abajonga ngaphandle kuphela amathemba, abantu babona isimo soMzantsi Afrika kusuwana esikhot, abantu babona ibandla ingathi uphelile umoya ingcwele umkile. Ndizothi kodwa ngaphakathi iba nomxhelo onwabileyo, noma kunje iba nomxhelo onwabileyo. Phumani kule mvuselelo noma down eziva ngathi kuphelile ngaye akasenaboni. When you march out of this tent, phumani ninomxhelo onwabileyo, ningabuyi umva nikhethamile. Noma kungene ukhethamile, why worry? Why worry? Xa utsho umnikazi womsebenzi, uthi umnikazi womsebenzi ningakhedami, ningaxhalabi, musani ukoyika, izoniqithela namaqhwa ahlalise lomkhumbi, kodwa ngaphakathi nisindisiwe nawusindiswa, nikhuselwe nawukhuselwa. Ndifuna ukuthi umntu obedawuta and I wonder what is my position in this phenomenon. Ndizothi kantu Yesu yathi Service yanamhlanje nawe namntu ka Facebook sizawuthandaza, ndiyakumema. Nawe namntu othe wanecham lokuba ube yinxalenye yethu through Facebook of the church, we are going to pray. Whatever condition that we are facing tonight, whatever scenario that we are faced with, whatever challenge that emanates from whatever, tonight is your night. Tonight is your night of deliverance. Tonight is your night. Tonight is your night. God the Father, God the Son, God the Holy Spirit is in our midst. Wherever you are, wherever you are, I send fire. Wherever you are, wherever you are watching over this video, I send fire of the Holy Spirit, the power of my Lord Jesus is sufficient to break through, to break all the walls, to break all the walls of whatever kind. Tonight, tonight is your night. Wherever you are, tonight is your night of deliverance. The hour of grace has come. Your hour of grace has come. Tonight, receive, receive, receive. Receive the favor of God is upon you. The favor of God for your family. The favor of God for your children. The favor of God for your parents lies upon you tonight. The favor of God in your work lies upon you tonight. You are favored for being one of those emkhombeni. You are favored. Baninzi abangabangangena kulo mkhombe, kodwa batywiniwe, bavalelwe, bayafuna umkhombe, kodwa indlebe zitywiniwe, amehlo atywiniwe. Kodwa wena you are so fortunate to be part of this service. I'm gonna pray. I feel the anointing. I feel heavy anointing. I feel the presence of the mighty Holy Spirit upon us. Ndivamandla ehliswa nguThixo. UThixo uyabulela ngababini nabathathu abasayibambileyo le nto. UThixo uyabulela bazalwane ngomnye kuphela osayibambileyo le nto. UThixo uyabulela. UThixo uyabulela. Nyamezelani noba kukho mnandi. Nyamezelani noba kukho mnandi. Akanilahlanga uThixo. Akanilahlanga uThixo. Uyanithanda uJehova. You are the trustees of Jesus. Niyathandwa ngamaZulu. Okokuba niba lidutswana esixekweni sonke kukhetha udutswana. Niyathandwa nguThixo. Yes, Moya Oyingcwele. Mighty Spirit of the power of the Holy Spirit. Mighty power of God fall upon those who are watching over this video. Fall upon them. Touch them wherever they are. I send a fire unto those who are watching this service. I send your fire. In the scripture, in the book of Psalms 107 verse 20, you send your word. I send your word unto them. Touch them, Lord. Wherever they are, touch them. Let them here. Thank you, mighty Jesus. Wena olapha sewubabalwe for being in the fire of God. Sewubabalwe ngokuba kulo mlilo kaJehova. Sewubabalwe. Receive now. Receive by faith. Receive the fire of the Holy Ghost. Receive the fire. Receive the fire of the Holy Ghost. Siyabiyelwa. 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 Ngendumiso 125 abakholosa ngoYehova banjengentaba yaseZiyoni ayishukumi imingona phakade. iJerusalem ijele zezintaba ke uYehova ubajikelezile naye abantu bakhe. Sijikeleziwe ya, sijikeleziwe, ayisijikeleziwe, sijikeleziwe. Bayafuna ukungena kuthi sinodonga. Hey bazalwana, siphuma sijikeleziwe, sijikeleziwe. Iintshaba zakho azizukufumana ujikeleziwe. Bebehlala amabhunga ngawe, kodwa xa besiza kuwe bakufumana ujikeleziwe. Eyi, waye wamjikeleza uThixo uYobhi, wakhala uSathana wathi ufanele kaloku kuba noJobhi umbiyele. The very same surrounding, the very same protection, the very same fencing is upon us tonight. Is upon us tonight. Is upon us tonight. Hey! Sijikeleziwe! Sijikeleziwe! Sibiyelwe! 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 Bayazama ukusikhangela, bayazama ukusifumana. We become so invisible unto their eyes. Sijikeleziwe, sibiyelwe. Give thanks to him. Give thanks to him. Give thanks to him. Give thanks, give. Give thanks unto him. Asibiyeleyo, mzukise. Asibiyeleyo, mzukise. Phakamisa asibiyeleyo. Phakamisa asibiyeleyo. Phakamisa asibiyeleyo. Phakamisa asibiyele. Sibiyelwe. Usizukuzile. Usizukuzile. Sikhathiwe. Sanyulwe phakathi kwabaninzi kwenza umzelelo ngamazulu ngathi sikhethiwe. Awu sikhethiwe. Hlangiwe. Limnandi lelizwe. Hey, sikhethiwe. Don't even sing it. Just give thanks. I'm just singing by myself. Hlangiwe. Limnandi lelizwe. Hlangiwe ngegazi lemvana. Hlangiwe ngomusa nothando. Ngenziwe sengaba umntwana. Hlangiwe limnandi lelizwe. Sathi hlengiwe ngomusa nothando. Khasibe sithi asibonge uThixo nangemali zethu. Simbonge uThixo nangemali.